Selamat datang di channel Latinali. Jangan lupa kalian like dan subscribe dulu. Sekarang kita mau mengunboxing Andai. Terlalu besar. Mana sih? Oh, kau. Ini baru. Kita sekarang mau mengunboxing mainan baru aku. Yaitu adalah dari T Models. Ini adalah mobil yang bisa menyala. Ya. Dan ini itu 6 tahun ke atas ya guys ya. Dan ini klasik car. Tampak sampingnya gini ada nama klasik car, ada nama klasik carnya. Ini pintunya bisa dibuka dan ada suaranya dan ada lampunya juga. Dan ini bagian belakangnya ada gambar-gambar mobil ya. Dan ini ada kayak kertas-kertas, gak tahu lah, enggak ada pakai. Tampak sampingnya gini ada logo ininya dan tampak depannya gini. Sekarang kita buka ya. Kalian bagi yang membelinya silakan nanti lihat di komen. Jangan lupa like dan subscribe dulu. Iya. Kita mau dibuka ya ininya. Aduh ya. 1, 2, 3. Alah tuh ini ya. Ini itu adalah mobilnya. Oh iya, belum diambil guys skrupnya, soalnya di bawahnya itu diginiin ya. Jadi nanti kalau mau dibukanya harus pakai skrupnya dulu. Ambilin skrupnya. Oke ya. Ini kita mau lihat dulu bagiannya. Ini bisa nyala ya guys ya. Ini ya. Ini bisa nyala ya guys ya. Tuh kan bisa nyala ya guys ya. Di stop dulu ya. Udah ada. Aduh, ini udah ada ininya. Skrupnya. Sekarang kita mau buka ininya ya. Anjay, kaget gua bang. Lahan guys. Aku pegangin lagi. Budi gamatnya Andai bodar. Dia gigoca. Ani geus datang kan tuh nah siapa punya. Ambil mau ngapon. Ya. Tuh kan. Anjay, ininya kurang keluar cuy. Lagi bikin video. Oh, iya. Ini dia mobilnya. Happy. Itu kan bisa nyala. Oh, Mamang, lagi Mam. Oke, tampak sampingnya seperti ini. Ada bannya. 1 dan 2. Ini kayak karbon gitu. Ini ada pintunya bisa dibuka dan ini lampunya bisa nyala. Guys, ini tampak sampingnya ada bannya lagi kayak tadi. Ya, tapi bisa juga nggak bisa di ini tampak depannya. Jadi kita bisa mencetin ini tapi tanpa ngebuka ininya. Jadi nanti bisa nyala nih ya. Tuh kan bisa nyala. Tapi beda kan lampunya. Kayak yang ini itu kayak gini ya, ada lampu ini di sininya. Dan terus anjay kan. Dan terus ini tampak belakangnya ya. Ini ya kayak knalpot gitu. Terus ini ada remnya, terus ini ada ininya. Dan ini kayak plat nomor padahal ini stiker ya. Ini dulu ya. Bentar. Oke guys, sama ini mau nyalain lagi ya. Lihat. Nah, ini juga. Ini kalau diginiin itu ya, dimundurin ke belakang dia bisa maju turun.
Jadi kan ini ya, ini di mundurin ke belakang gini, gak bisa nyala. Nah, terus ini tuh bisa mati ya guys ya. Tapi oke guys, udah ya sampai situ aja aku soalnya mau makan dulu. Dadah, sampai jumpa di video Arjana Ali selanjutnya. Jangan lupa like dan subscribe, bye.